nerede? Yani biz horlama mekanizmasını ya da uyku apnesi mekanizmasını nasıl çözebiliriz? Bunu anlamak için sizin boğazınızdaki, genizinizdeki o ölü boşluklara bakmamız lazım. Yani sizin burnunuzun arkasındaki o geniz bölgeniz, damak bölgeniz ama en önemlisi de dil kökünüz. Sadece şunu söyleyebilirim. Normalde ben aa diye ağzımı açtığımda benim damağım, küçük dilim gözüküyor. Bu benim morfolojik yapımla alakalı. Şimdi sizin mühendisliğinize bakıyorum, genetik mühendisliğinize. A deyin. Aa. Bak, Ceren yaklaş. Ne kadar küçük bir ağız yapısı. Yani damak gözükmüyor, küçük dil gözükmüyor. Buna biz mallampati olarak, yani bunu biz değerlendirirken mallampati indeksi olarak değerlendiriyoruz. Hakikaten dil yapın ve dil kökün daha ağız girişinde dar. Bu bir kere en büyük problemlerden bir tanesi. 2. Deviyasyon attık bir kenara. Deviyasyon bu yaşadığınız sıkıntılara çok